Di gunung itu, yang dimunta bukan nyawa, bukan darah, melainkan sesuatu yang membuatmu pernah ada, namamu. Dan saat namamu diambil, kau masih hidup, tapi dunia akan bersumpah kau tak pernah dilahirkan. Gunung itu berdiri gelap di belakang desa. Tak pernah disebut namanya. Orang-orang hanya menyebutnya yang di sana. Kabutnya tak pernah benar-benar pergi, seolah menunggu seseorang menyebutkan sesuatu yang tak seharusnya diucapkan. Desa ini makmur, rumah besar, pagar tinggi, jalan rapi. Namun suasananya mati. Tak ada tawa, tak ada suara radio. Kekayaan di sini datang bersama keheningan. Namaku Raka. Aku datang sebagai jurnalis. Katanya banyak orang kaya mendadak di desa ini, tanpa riwayat bisnis, tanpa masa lalu jelas. Dan semua cerita selalu berhenti saat membahas gunung. Penduduk menatapku lama, bukan marah, bukan takut. Seperti menatap orang yang sebentar lagi akan pergi dan tak perlu diingat. Seorang nenek menarik lenganku. Kalau kau ke gunung itu, jangan sebut namamu. Aku tersenyum kecil, menganggapnya cerita lama untuk menakuti orang luar. Aku masuk ke rumah terbesar di desa, milik Darman. Rumah itu mewah, tapi dingin. Tak ada foto masa kecil, tak ada kenangan. Istrinya memanggil Darman dengan sebutan Pak. Anaknya juga. Tak ada kata ayah. Tak ada kehangatan. Seperti hidup bersama orang asing yang sangat kaya. Malam di desa terasa berat. Sunyi yang menekan telinga. Aku bermimpi berjalan di kabut. Seseorang memanggilku tanpa suara. Malam Jumat Kliwon, aku melihat jalur tanah muncul di hutan. Padahal siang tadi tak ada apa-apa. Hatiku berkata jangan, tapi kakiku tetap melangkah. Aku berjalan sendirian, namun suara langkah terdengar di belakangku. Saat menoleh, tak ada siapa-siapa. Tapi jumlah langkah tak pernah berkurang. Di lereng gunung, orang-orang berdiri melingkar. Wajah mereka kosong. Tak ada doa, tak ada pemimpin ritual. Hanya keheningan yang terasa seperti perjanjian. Satu persatu, mereka berbisik menyebut nama lengkapnya sendiri. Setelah itu, bahu mereka runtuh. Mereka menangis tanpa suara. Kabut menebal. Udara terasa basah dan dingin. Dari dalam kabut, sesuatu berdiri tegak, terlalu tinggi untuk disebut manusia. Ia tak punya wajah, tak punya mata, tapi aku tahu ia sedang menatapku. Sebut namamu, Bisiknya di kepalaku. Bagai gantinya, kau tak perlu mati, tak perlu menderita. Kau hanya tak akan diingat. Aku mundur. Aku tak menjawab. Namun di dalam hatiku, namaku terlintas jelas. Dan gunung mendengarnya. Seseorang pulang dari ritual. Keesokan harinya, ia kaya raya. Tapi namanya tak tercantum di satupun dokumen. Media memberitakan kekayaannya tanpa menyebut nama. Hanya seorang pengusaha lokal. Seolah identitasnya tak penting.
Aku membuka data lama. Semua sama. Kolom nama kosong. Mereka hidup tanpa pernah tercatat lahir. Seorang pria menemuiku diam-diam. Aku kaya, tapi ibuku lupa aku. Ia memukul kepalanya sendiri, memastikan ia masih ada. Aku melihat KTP-ku. Namaku buram, seperti tulisan yang dihapus perlahan. Di ponselku, semua kontak berubah. Namaku menjadi tidak dikenal. Aku mencoba menyebut namaku sendiri. Mulutku bergerak, tapi suaraku tak keluar. Penjaga gunung muncul lagi. Manusia ingin kaya tanpa mati. Maka aku ambil sesuatu yang lebih kejam. Identitas, jejak, ingatan. Tanpa itu, kau hanya bayangan. Aku berjalan di pasar. Tak ada yang menoleh. Aku menyentuh seseorang. Ia tak bereaksi. Aku berteriak, tak ada yang mendengar. Aku menangis, tak ada yang melihat. Foto-fotoku kosong. Cat lama menghilang. Duniaku menghapusku. Tak ada tempat lain. Aku kembali ke gunung. Jika aku harus hilang, aku ingin tahu caranya. Aku berteriak menolak. Aku memaki. Kabut berputar. Gunung bergemuruh. Kau sudah menyebut namamu, meski tak bersuara. Itu cukup. Kabut menutup tubuhku. Dinginnya menembus tulang. Aku masih hidup, tapi aku bukan siapa-siapa. Desa kembali tenang. Satu orang lagi kaya. Tak ada yang hilang, karena tak ada yang diingat. Ini rekamanku, satu-satunya jejakku. Aku mengaturnya terunggah otomatis, sebelum namaku benar-benar lenyap. Jika kau mendengar ini, aku pernah ada, meskipun dunia menyangkalnya. Tolong ingat ceritaku, bukan namaku. Ceritaku saja sudah cukup. Selama ada yang mendengar, aku masih hidup di suatu tempat. Dan sekarang, kau tahu rahasianya. Gunung itu mendengarkan namamu juga. Jika suatu hari namamu terasa asing, ingat cerita ini. Karena mungkin kau pernah ke gunung itu.